angka jolma na mabalu, tu angka ina na mabalu. Jadi songon i pe tu hamu paramangku na dua. Bapak sudah pergi. Tangis memang boleh. Boleh. Itu tandanya melampiaskan kenangan yang ada dikasih bapak kita, ya. Tapi kita nggak boleh larut terus. Bapak ini udah senang, nggak sakit lagi, ya. Semoga kalian ke depannya, bagaimana cara kalian menghibur mama, menopang mama, ya. Hanya itu kok kekuatan mama dari kalian, ya. Jadi, itongku pe, hubalik ma ho ate ito, jaman. Ba, rap marsitaonon do hita ito. Ba, atau ho, songon ipadok-padok ito, ale ito. Toho do ito. Lungun do roha muda molo laho anggi niba. Pasti do lungun roham ito. Alai pos rohangku tu ito, ala martuhan do hamu, toe eda ate da. Jadi hatangki hata tebar ma ate. I ma sian hami boru, dipasahat ma tu hamu hulahula nami. Laho mandapothon Tuhan i. Jadi, sian hami sude keluarga, na ro hami marhabot ni roha di parborhatan bapak ni si Daniel on. Songon tu ho inang parumaen, na hudokkon nangkin. Ndang dibaen Tuhan i cobaan tu ho, na huboto do ho nunga inang boi margogo. Pabalgabalgahon pahompuon. Boi do lungun roha. Alai tong do, Tuhan i do pangapul na sumurung. Molo hami natuatuamuna dohot angka edam dohot angka haham, pasatongkinan do i. Holan Tuhan do na boi mangapul roha ni inang. Songon didokkon ni edam nangkin, hita do mamboto na songon dia keadaanta. Ndang diboto jolma i. Edam pe na songon na didokkon, holong na sian Tuhan i, i ma baen di roha ni inang. Baen ma holong i laho pabalgabalgahon pahompu na dua. Alana ho nama ama, ho do inang. Jadi molo tung adong pe na solot di rohami, martangiang ho inang. Pasahat sude tu Tuhan i da. Asa margogo ho. Unang la lungun roham, unang ma tung ihu lungun ni rohami. Sai inang da, anggo bapak si Daniel on nga sonang ibana, dilakon ni Tuhan. Holan ho nama nunga mangingkiri angka pahompu na dua on. Jadi pangidoanku inang tu ho, donok do edam adong disi. Tingki do edam i. Nga poha eda? Sehat do ho? Alana edam on ndang boi be mardalan tu pudi, tu bagasmuna. I do pangidoanku. Ala donok do hamu disi, hamu marsitungkol-tungkolan. Sama-sama na mabalu hamu. Da inang da. Kebetulan ni ari on, asa rap uli ma hita parsaoranta. Nian na saleleng on, barang niba pahatur ni ma jo, sesuai do komunikasi hami. Mauliate ma di Tuhan, di Jakarta on do hutanda hita pomparan ni Pangunita. Anggo sangkuta do nol sama sekali, hutanda i ma halak on. Nian anggo angka turi-turian ni na binahen bapa nami na inang, godang do hita. Alai hutanda ni godang. Termasuk ma nion anak niba si Belman dohot ni Parmedan dohot Yusuf Parmedan. Di ma na saleleng on parsaoran niba di hita Pangulitan di Jakarta on ma inanda, termasuk ma Batara Yusuf. Di panguli ni anakkon ni si boru si Lomo. Olo, amang on, anak ni boru. I do partanda niba, jala marsaor. Rap disi ma muse ro iba marsaor tu Tambunan, Ompu Raja Baruara, na sangkuta i. Nah, iba saboto hamu. Jadi, sungkun-sungkun do roha ni angka Tambunan Ompu Raja Baruara, Ise do halak on? Hupatorang ma, mauliate ma di Tuhan. Apala ini Firman Hakim ningku ma. Jadi asa molo na marsaor on ndang ala ni sibaenon. Alai patuduhon ma diri niba baik tu hulahula, tu dongan tubu. Anggo na mangolu on do sisolisoli do. I ma sidohononku, margogo ma hamu. Na pinahan atau parungkilon on pos do roha. Ndang taringot ni Tuhan i angka ina na mabalu molo dihabengeton. Pos do ahu angka hubaen halak on angka sipartangiang. Acara jadi tarlumobi na parumaen boru, na parhita. Na pos do roha di tangiang ni parumaen. Na pos do di Tuhan i, mauliate ma di Tuhan. Adong do angka pandita, angka baruara, angka godang muse sintua. Pos do rohangku di halak on na dua, boi do sanggup mangulunguluhon. Anggo imana nga sonang be, ndang adong pingkiran be. Nga sonang be, nang margogo ma. Hatop ma hamu, harapo. Jadi molo tung adong pandison pasahat hami annon songon adong berarti na manetek. Songon pasahat hami annon, pasahat ma hami do annon sian Tambunan Ompu Raja Baruara. Jadi so sadia be, las ma roha manang, mauliate ma, pinasahat ma tu. Parjolo ma tapasahat mauliate tu Tuhan di parsaoranta di bagasan tingki on. Punguan na marhabot ni roha. Jongjong hami sian punguanta na bolon i. Pinompar ni ompunta Ompu Raja Tambunan Baruara se-Jabodetabek. Patuduhon na parsidohot do hami marhabot ni roha di parlao ni damang on maninggalhon hita. Atas nama ni punguanta na bolon i pasahathon turut berdukacita ma tu saluhutna keluarga. Anggiat ma Debata pasahathon penghiburan tarlumobi tu inanami, suang songon i nang tu ianakkonnami na dua. Molo tung songon on pe haroroanami, torop so piga hami songon ate na tuatua. Ndang na mangkurangi di sangapmuna dohot holong ni rohanami tu hamuna. Alai bereng hamu ma di haroroanami na patuduhon holong ni rohanami tu damang on, suang songon i nang tu angka ianakkonnami saluhutna. Jadi songon i do angka. Ai memang molo mangkatai songon on, molo didok na tuatua songon na mangusap botohon do, sai do mulak-ulak. Lapatanna makin sering, ya mungkin makin ada yang tertinggal di kepala kita. Molo didok hamatean, jambar ni na mangolu do. Nah, tapi biar do marvideo. Tangkas do tarsurat di bukunta i. Hamatean do dalan laho manopot hasonangan i. Nah, tapi sian hajolmaon ndang boi tatarimo saluhutna. Ndang mamereng umur. Ndang mamereng na mora manang na pogos. Molo didok Tuhan olat ni on do, ba olat ni do hita. Suang songon i do naeng dahahang on. Nian molo sian hajolmaon. Godang dope na boi sirencanahonon ni on tu angka keluarga, tu angka ianakhon. Godang dope na boi sipatupaon ni on tu parngoluon siap ari tu joloan ni ari on. Ai marumur 56 dope ibana. Molo didok istilah sonari masih produktif lah. Alai anggo na mangolu on ndada simanuk-manuk sibontar andora, ndada sitodo turpuk siahut lomo ni roha. Jolma marsangkap dalanna, Jahowa patontu langkana. Anggo di rohanta nian, ba jolo sohot ma angka gellengta on. Jolo sahat ma sikola ni on. Jolo marpahompu ma. Mansat tarangrangi, mansat tapingkiri. I do umbahen na didok hata ni endenta, lan ditahi roha, lan ditahi jolma, rohana do na saut. Hita molo na marencanahon do parngoluon on, ingkon songon on, ingkon songon on, ingkon songon on. Alai tangkas dialusi Tuhan di bagasan tingki on. Ndang tahim tahimku do, ndang lomom lomomku do, ndang guru di ho, guru di ahu do, ninna Tuhan. I ma dipangalap ni amanta na tuatua on. Sonari nga borhat ibana, inang. Pareak ma tu jolo. Tangkas songon adat nami tading-tadingan na dua, sipatureon dope on. Sibiayaan dope on. Molo larut dalam kesedihan terus, semangat akan kurang, mungkin timbul penyakit. Jadi, tu jolo ma tatap. I do ra, anggo hita na di portibi on, parsaoran i macam-macam do. I do umbahen na adong hata ni natua-tua na mandok, hotang binebe-bebe, hotang pinulos-pulos. Unang i do mandele, godang do tudos-tudos. Godang do dongan mungka na mabalu benda. Alai ingot, pasu-pasu ni Debata marlobi-lobi do tu angka na mabalu. Molo adong do molona, inang da, molo dihaserepon hamabaluonna. Ini terbukti nyata kok. Godang ruas ni Baruara na mabalu. Denggan do ngolu. Burju-burju ianakhonna. Jala laos i do, itu yang kami, naeng dohononku tu hamu ianakhonnami. Di bahasa Batak nggak ya? Gini-gini ya. Pesan kami untuk anak, ya, kalian baik-baiklah. Bikin mama ini senang. Kalau bisa kalian bikin mama senang, bukan kasih duit. Berperilaku yang benar. Turut perintah mama. Kalau itu yang ada di kalian, yakin dan percaya bahwa mama akan sehat dan akan panjang umurnya. Ya, itu hanya pesan kami dari Baruara. Baik-baiklah kalian. Jadi songon i ma, inang. Ndang pola ganjang sidohononnami. Songon hata ni endenta i ma. Pasahat ma sude na niholsohonmi tu Debata Jahowa pardenggan basa i. Ingkon tu Debata do ho mangalualu, ndang tu hami. Tong gabe mulak hami, lupa do angka hata on. Alai molo hata ni Debata ma di tonga-tongam, pos roha, abadi, selamana, pasu-pasu i, penghiburan i, ingkon ro tu tonga-tonga ni keluarga ni angkangnami dison. Jadi ndang pola ganjang dohononku, songon nidok ni natua-tua. Asa doding di Simalungun, ende ma i di Toba. Tading ma luhutna na lungun, ro ma silas ni roha. Udut tusi, songon ganti ni karangan bunga manang ido manetek sian hita ruas ni punguanta na bolon i, pomparan ni Ompunta Ompu Raja Tampunan Baruara se-Jabodetabek. Adong do dison dipatupa. Asa uli otik godang so sadia. Debata ma na mangohi pasu-pasuna, las ma roham manjalo. Songon i ma hata sian hami. Boti ma, pasahat hamu ma. Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan, terima kasih telah like, subscribe, dan komen channel YouTube ini. Tuhan Yesus memberkati kita semua.